piano-voix. Diamonds, Joseph Oké. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Find light in the beautiful sea. I choose to be happy. You and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star, I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. I knew that we'd become one right away. Oh, right away. At first sight, I felt the energy of sun rays. I saw the light, so shine bright. Tonight, you and I, we're beautiful like diamonds in the sky. I do, so alive. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Palms rise to the universe as we moonshine and Molly. Feel the warmth, we'll never die. We're like diamonds in the sky. You're a shooting star, I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. At first sight, I felt the energy of sun rays. I saw the light, so shine bright. Tonight, you and I, we're beautiful like diamonds in the sky. I do, so alive. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. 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 So shine bright tonight. You and I are beautiful like diamonds in the sky. I do, so alive. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. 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 Diamonds par Joseph Salvat, notre invité ce soir. Alors, je le disais tout à l'heure, Joseph, c'est entre autres grâce à cette chanson que tu as été surmédiatisé. Raconte-nous un petit peu comment ça s'est passé à l'époque. Well, I had been wanting to do a cover for quite a while, and I sometimes you try songs out and they don't work. Some songs that I really love, I have too much respect for to do a cover, or I don't think I can do them justice, which is often the way. So I tried that song out and it worked, and I was really happy with what I did, and I was happy with I had to do things with my voice I'd never done before, and so it worked. And then it was put on the ad, on the commercial for this Sony television, and the power of television, hey.
Donc en fait, il avait envie de faire une reprise, mais il était un peu frileux par rapport à ça. Si je dis une connerie, vu que tu comprends tout ce que je dis, tu m'arrêtes. Hein. Oui, ok. D'accord. Donc en gros, il voulait faire une cover et puis il avait un peu peur à chaque fois parce que on sait jamais vraiment ce qu'on va faire à une chanson, si on va lui rendre justice ou pas. C'est l'expression qu'il a utilisée. Oui. Et puis bon, il s'est lancé sur celle-ci. Voilà, ça a marché. Ça a plutôt bien marché. Et puis t'aimais bien ce que tu lui apportais. Oui. Et puis ensuite, magie de la télévision, elle a été ajoutée à une publicité pour une télé dont on ne notera pas du tout la marque évidemment. Mais et puis le pouvoir de la télé a fait que voilà, c'est parti comme ça. Mais c'est marrant parce que je te sens. Quand j'écoute ton album, je te sens, et ça fait longtemps en plus qu'on te diffuse sur Couleur 3 sur cette chaîne. Oui. Depuis le début, on t'entend et je te sentais assez éloigné de l'esprit de Rihanna. Qu'est-ce que tu as aimé justement, le décalage que tu as pu apporter à cette chanson? That song has a certain truth in it. The song was written by Sia, right? And Sia is... Qui est australienne aussi. She's Australian, she's from Adelaide. And her early albums, Sia's first two albums were very influential on me when I was a teenager. Because what Sia does, or what Sia did at the time, is make pop songs. Quand elle avait pas sa perruque. Avant qu'elle était Sia, avant qu'elle était Sia de maintenant. Alors, je vais essayer de exprimer en français. Vas-y. Ok. Donc, la chanson a pour moi une gravité, ok? Et c'était écrit par Sia. Elle est australienne, comme on a dit. Et quand j'étais un teenager, elle était une influence, grande influence sur moi. C'était avant de Sia de maintenant, de Sia de chanteur des chansons super pop et écriteur. De chandelier et qui se cache, etc. Oui, tout un personnage. Ça. Voilà. Ouais. C'était avant ça. C'était elle faisant ça. Her early work, c'est ses premiers boulots, quoi, ses premières chansons. Ouais, c'était pop, mais c'était pop, c'était pas pop, c'était un pop alternative pop, right? Et elle fait quelque chose ici. Elle écrit souvent les paroles assez lourd en fait, assez tragique, ok, si on veut dire ça. Et puis la musique c'est autre chose. Ou l'inverse, ok. Donc la musique c'est un peu mélodramatique, c'est un peu mélancolique, mais les paroles sont différentes. They might be very mundane or simple, this heavy music. Et moi j'aime ça. Et Diamonds c'est un peu comme ça. If you first listen to Diamonds, you just think it's a love song, right? When you go in and you read the lyrics, and it sounds very beautiful, and you know there's a shine bright like a diamond. It's very pop. It's very like you go in, and it's a song about two people who are taking MDMA to escape their reality, to find some kind of peace together with themselves. And to me, I feel like this is a very common occurrence, but it's kind of tragic, you know, that kind of thing, that you need to get to that state. And I felt some sadness in that song. And so that resonated with me. So that's why I did that, you know. Donc c'est une chanson qui sonne à la base comme une chanson d'amour, assez pop, et effectivement il y a ce refrain Shine Bright Like a Diamond presque un peu joyeux comme ça, alors qu'en fait quand on lit bien les paroles, et c'est ce qu'a fait Joseph à la base, on se rend compte que c'est surtout l'histoire de deux personnes qui vont prendre des cachets d'ecstasy pour échapper à leur quotidien et pour essayer d'avoir un peu moins de pesanteur sur eux, et c'est quelque chose d'assez tragique au fond quand on y pense, c'est vrai, et ça a résonné avec toi, avec ton histoire et avec ce que tu ressens, donc c'est pour ça que tu as choisi cette chanson. On va écouter une autre chanson cette fois de ton album, une chanson à toi, Joseph Salvat, c'est Paradise. On t'écoute, on en parle après. Okay. I could lay me down forever in the smoky afternoon, 'cause babe these questions march forever, and I can see no answers coming soon. The day stops still and so have we now, our hungry words left hanging in the air. Give up these needs, forget the hours now, 'cause where we're heading time no longer cares. Forgetting gets easy where the milk and honey run, and our scents grow sharp off the fruits of an island sun. So just lay back and wait for it to come, 'cause paradise somewhere where you
and I belong. The skies blaze with colours bursting, the tears collect and tumble down our cheeks. With such perfection we are taken by the throats, it has us on our knees. Forgetting gets easy where the milk and honey run, and the scents grow sharp off the fruits of an island sun. So just lay back and wait for it to come, 'cause paradise is somewhere where you and I belong. Yes, paradise is somewhere where, paradise is somewhere where, paradise is somewhere where you and I belong. Paradise, Joseph Salvat, notre invité de ce soir. C'est un titre qui est sur l'album, en tout cas on l'a pas entendu ce soir parce que c'est en acoustique, mais sur l'album c'est un titre très dense. Et j'ai senti en écoutant tout ton album qu'il y avait une certaine esthétique 90s qui a l'air de te plaire quand même. Des sons assez dense qui semblent t'obséder. Est-ce que c'est juste? I guess so. I think it was an accident. That was definitely an accident, not my intention. All the songs are written on piano. So the way you just heard Paradise and the way you will hear Open Season, that's how those songs were written. They sounded like that at the beginning. For me, going into the studio was an experience that was, it was very freeing. It was very, you know, I just wanted to do, I didn't have a particular sound in mind. I was just kind of feeling my way as I went, which is why I guess each of the songs sounds like a different genre. And also, when I write each of the songs, I'm listening to a certain, because they were written over such a long period of time, they each had different sonic influences. So I brought those into the studio as well. So it was a very uncontrolled experience. I think that 90s sound, sometimes it sounds 80s, sometimes it sounds early 90s, sometimes it sounds, a few songs that sound quite, I guess sounded quite contemporary at the time. It's a very mixed bag, and it's all accidental. C'est assez intéressant parce que, comme il le dit, la chanson, toutes ces chansons à la base sont écrites au piano. Donc en gros, comme on l'a entendu ce soir, c'est comme ça qu'elle est née. Mais après, lorsqu'il est entré en studio, c'était assez nouveau pour lui et c'est arrivé de manière assez accidentelle, ce côté 90s, ce côté dance. C'était une expérience particulière, donc c'est arrivé comme ça parce qu'il a écrit sur une longue période de temps. Quand il a fallu rentrer en studio, ça s'est un peu transformé, mais l'album tout entier n'a pas que cette sonorité-là. Il traverse un peu les époques. C'est ce que tu voulais dire, hein? Ouais. Tu le disais tout à l'heure, tu parles de l'écriture. Il y a aussi un vrai sens du storytelling dans ton album. Tu vois, on le dit en français, le storytelling. Oui. Et c'est quelque chose qui est pas forcément très répandu aujourd'hui chez les chanteurs francophones. Il y a un vrai intérêt pour le texte et raconter des histoires. Je me demandais justement, qu'est-ce qui te pousse à écrire? Comment est-ce que tu écris? C'est quoi les moments? Il y a aussi l'histoire de la chanson Night Swim, on va en parler après, mais c'est quoi les moments où tu as envie de transposer quelque chose en chanson? I guess, I mean, the reason why I called the album, I mean, Night Swim, the song, is the title track. It's obviously, that's a literal, it was literally about Night Swim, but I called the album Night Swim because because when I write most is at night, and it feels like a cleanse, you know, it feels like I'm cleaning my mind from the day. And a lot of it was written in Australia, and Spain, and then the last bit of it in the UK when I just arrived, when I was fresh. But I find it difficult to write in the UK because there's too much noise in London. There's just too much mind noise. Usually, I mean, I can't write straight after an emotional event. I can't. You need that space to let the dust settle, you know? Et pour digérer. Yeah, exactly. So I guess it's kind of like a glass of muddy water that you mix around, and then you need to let the sediment settle down to the bottom, and then you have the clarity of the water again. That's the space in which I write. I find that comes best at night time because it's silent and everybody else is asleep. No one else is, you know. Je vais traduire tout ça. J'essaye de tout avoir. Je vais laisser décanter tout ça dans ma tête. Donc, comme il le disait, effectivement, il a besoin de temps pour écrire. Il écrit tous les soirs. Il a appelé l'album Night Swim entre autres parce qu'il écrit la nuit et que
c'est quelque chose qui lui permet de nettoyer sa tête, c'est une sorte de catharsis, c'est quelque chose qui lui permet d'expulser ce qui s'est passé dans la journée. Mais l'album, il a été écrit dans plusieurs endroits, la plupart en Australie, ensuite en Espagne, et tu disais un tout petit peu en Angleterre, mais c'est difficile parce qu'à Londres, il y a trop de bruit, et il y a trop de bruit à l'intérieur de ta tête, Joseph. Et donc, en gros, tu as vraiment besoin, le moment où tu écris, c'est le moment où tout a décanté. C'est le moment où, quand on prend comme un verre avec de l'eau avec de la terre à l'intérieur, de l'eau boueuse, on la secoue et puis on attend que tout retombe. Qu'est-ce qui te fait rêver dans ta carrière musicale? Qu'est-ce qui aujourd'hui, parce que tout est allé très fort d'un coup. Voilà, aujourd'hui, au mois de mars, enfin presque au mois de mars, qu'est-ce qui te fait rêver dans la musique? Well, look, let's just start by saying somebody else is always standing on a higher mountain than you, right? That's the first thing. The only thing I want, and I really, really, really want, is to be able to continue through my life doing something that I enjoy. Mm-hmm. I think that's a great gift, and I think 90% of the world never gets that opportunity. Alors donc il veut continuer à pouvoir faire quelque chose qu'il aime faire, et puis mais il garde quand même en tête qu'il y a toujours quelqu'un qui est un peu plus haut que soi, donc ça permet de garder les pieds sur terre. Ok, mais est-ce que ça veut dire que le jour où tu n'as plus envie, tu es prêt à arrêter et à faire autre chose? Today? No, not today, but no, there will day. never be a day. There will never be a day. Because there's always somebody on a higher mountain than you. Mm-hmm. Because there's always somebody who's done something better. Because even just for yourself, you are on a higher mountain than you, you know? Mm. There's always another you standing on another. This analogy is getting complicated. But basically what I'm trying to say is, look, the day I think I have achieved perfection, I'll stop. And until then, I just want to be able to keep going. Mm-hmm. Nothing, there's no in between, you know? Il veut continuer parce que il faut pas oublier qu'il y a toujours quelqu'un sur une montagne plus haut que soi, mais qu'en même temps que soit on est plus haut que ce que l'on est actuellement, et effectivement on va s'arrêter ici avec cette métaphore parce que ça devient extrêmement compliqué, c'est juste, mais que malgré tout, il pense que le jour où il aura admis, où il aura jugé qu'il a accompli la perfection, là il arrêtera, parce que c'est pas le genre de bonnes choses, c'est pas le genre de choses qu'il faut penser, c'est ça que tu disais, hein? Well, no, I just think like once you've achieved perfection, then you stop doing something, and that's impossible because perfection is a mirage. So that's never going to happen. So I will continue doing it, but I just like to keep being able to do it because it's a rare thing to be able to do. Cette interview avec Joseph Salvat est très philosophique, ça n'était pas prévu. Donc, en gros, il explique que la perfection est un mirage et que donc il n'arrêtera jamais, sachant qu'on ne peut jamais atteindre la perfection. Merci beaucoup, Joseph Salvat. Merci d'être venu nous voir. Je rappelle que ton album s'appelle Night Swim et il est sorti. Merci. Thank you. Et tu ne pars pas comme ça. Avant de se quitter, Joseph, tu nous interprètes le single extrait de l'album, le single qui tourne en ce moment, c'est Open Seasons. Open Season. Pas de S. We used to have it all planned. We thought we knew what it all looked like. We were looking out on the greatest view. We were raised to take a stand. We were raised to keep an open mind. We believed we'd just sail on through. Okay, so we'll go from the top. We used to have it all planned. We thought we knew what it all looked like. We were looking out on the greatest view. We were raised to take a stand. We were raised to keep an open mind. We believed we'd just sail on through. Now I'm 100 miles an hour, sitting in my palace without any power, alone in the dark. We're alone in the dark. Thought we could always try a bit harder, but if the dice don't wanna roll in your favor, it falls apart. The fantasy falls apart. And this is open season, time is up, time to be leaving. Head on down this very arbitrary road. Armor up and say your prayers, from on the dole to millionaires. I heard you're better off on your own, but I ain't gonna face this hunt alone. So I'll be needing you
and I know you'll be needing me too. We're in this game together. We're in this game together. And I believe in you, and I know you believe in me too. We're in this game together. We're in this game together. All the faces were forgotten, all the tracks we've given up. Only saw you for a moment. No, it was nowhere near enough. But I take it as it comes. I take it as I only can. I take it all and run where it goes. 'Cause this is open season. Time is up, time to be leaving. Head on down this very arbitrary road. Armor up and say your prayers. From underdogs to millionaires. I heard you're better off on your own, but I ain't gonna face this hunt alone. So I'll be needing you, and I know you'll be needing me too. We're in this game together. We're in this game together. And I believe in you, and I know you believe in me too. We're in this game together. We're in this game together. So I'll be needing you. We're only at the start. So I'll be needing you, and I know you'll be needing me too. We're in this game together. We're in this game together. And I believe in you, and I know you believe in me too. We're in this game together. We're in this game together. And I'll be needing you, and I know you'll be needing me too. We're in this game together. We're in this game together. And I believe in you, and I know you believe in me too. We're in this game together. We're in this game together. So I'll be needing you.